W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boga i nasza, módl się za nami. Święta Maryjo, Nadziejo lepszego świata, módl się za nami. Święta Maryjo, nieustanna pomocy w kształtowaniu w nas chrześcijańskiego charakteru, módl się za nami. Święty Aniele Stróżu, stojący na straży naszego sumienia, módl się za nami. Święty Antoni, Ojcze pustelniczego życia, módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku samotności, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze doskonałości, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło ubóstwa, módl się za nami. Święty Antoni, prawdziwy wzorze pokory, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo czystości, módl się za nami. Święty Antoni, wierny sługo Króla Najwyższego, módl się za nami. Święty Antoni, ucieczko kuszonych, módl się za nami. Święty Antoni, najgorętszą miłością pałający, módl się za nami. Święty Antoni, najwyższej bogobojności oddany, módl się za nami. Święty Antoni, przykładzie trzeźwości i wstrzemięźliwości, módl się za nami. Święty Antoni, opatrzności Bożej zawierzający, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze cierpliwości, módl się za nami. Święty Antoni, mężu bez skazy, módl się za nami. Abyśmy żyli w duchu wiary, nadziei i miłości, uproś nam u Boga. Abyśmy w życiu codziennym obfitowali w dobre czyny, uproś nam u Boga. Abyśmy wiernie wypełniali obowiązki naszego stanu, uproś nam u Boga. Abyśmy zachowali umiar w używaniu dóbr tego świata, uproś nam u Boga. Abyśmy nieustannie pamiętali o śmierci i sądzie Bożym, uproś nam u Boga. Abyśmy, idąc za ukrzyżowanym Zbawicielem, byli zawsze zjednoczeni z Jego Najświętszą Matką, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wy, którzy opuściliście wszystko i poszliście za mną, stokroć tyle otrzymacie i posiądziecie żywot wieczny. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że święty Antoni opadł, na pustyni osiągnął świętość. Spraw przez jego przyczynę, abyśmy rozwijając w sobie ducha modlitwy i służby, zbliżali się w miłości do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.